Niat hati seorang pria ingin mengambil uang di ATM, tetapi uangnya tiba-tiba nyangkut guys di mesin ATM. Kira-kira bisa dia ambil nggak ya? Wah. Nah loh, mesinnya tiba-tiba nutup guys. Memang hari apes tidak ada di kalender ya guys ya. Yang sabar ya mas ya. Iki cok mandiri yang suyu. Kayak duit kosek duit turun cimo. Duitku rusak cok, dimaling sisan gadel.